Ntwana apha. Ngubani? Hayi makhelwane. Tyhini, uboveza. Nandihambele ebusuku kangaka. Oh, makhelwane. Yho, phela kamandi makhe mani. Nuka kamnandi. Tsha kamandi endicele makhe. Ndihambele ngantoni ke makhe ebusuku? Khange uzibone lapho kwazasekhaya uthi sikhangela apha emini. Hayi, andifuni nokuxoxa ndizibona. Khe ndizibone makhelwane. Yho, Iicawa ziphi namakhe? Azikho ngapha, utshonanga ngapha. eh? Azitshonanga ngapha emakhe ezibhokhwe zenu. Eh? Hayi ndisazi. Yho, makhe. Yho, inyama nobikhona. Yho, Ungandiphakeli mna itswele makhe. ungandiphakeli mna ikhaphetshu namazambane. Bese niva ngabantu banaphakela. Yabo bekutsho abantu banibaliwe. Eh? Hayi ke masihambe ke nesi xa njalo. Hayi bo mna hamba bese ngeke niphakeli. Siyolanda ifemeli. Hayi sawulanda umama phaa emama ekhaya. Uyaphi? Uzozapha noThobeka. Besingahambi. Uthandiwe mna. Bazothini nesi? Eh? Bazothini? Notata omncinci usazofika phezulu. Hayi sasosisitya apha. Bazoya. Intoni?